Time for the undercard. Team Cebu City versus Team Cordoba. This game is presented to you by Ryan Ruby Promotion. Bakbakan na to diri sa Kanhulaw, Lapu-Lapu City. Team Cordoba, Albert Bornok og ni Cedric kontra sa Team Cebu City nga sila si Elmer, Jason og si Hapon. 1-0 na. Atong sponsor ning atong bakbakan diri mao sila si Ayan Tampos og si Joe Vampira. Organizer na to mao si Axel Bornok Kabalhog. Na to organizer. 2-0 na, 2-0 sa ato ang game 1 of Division 3. Servisyo Bornok. Pon. Iyay, sakitas bulang Cedric ipon na yung Bornok. 3-0 na. 3-0. Pabor sa Team Cordoba. Servisyo. Ninduta. Uy, perfect shot. Courtesy of Hapa. Kainay Hapon. 3-0 mga birds ha. 3-0. Servisyo Jason. Jason again. Hala, kariha. Hapon. On the attack. Bang! Spike ni Albert. Wild shot. No, trace na. Service yung Jason. Side out, side out. Bola sa Team Cordoba, service yung Cedric. Cedric drop shot. Ma-up sing Elmer. Pontos. 4. Servisyo Cedric. Kariha. Hapon. Inside, side out. 4 atong game 1 na. 1-4 pabor sa Team Cordoba. Servisyo Hapon. Pambagnos. Out ball. Side out, side out. Service you Albert. Bornok underneath the old doctrine. Side out, side out. Dapat ito. 1-4. Service Elmer. Hapon. Bang! Namatugalit si Cedric. Nabitay si Hapa. Kainay Hapon. Bola sa Team Cordoba. Servisyo Bornok. Para 5 ni sa Team Cordoba. Inside. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Jason. Away from home. Cordoba's ball. Servisyo Cedric. Elmer to Bornok. Bang! Uwin, 5 na. 5 Servisyo Cedric. Kamang Elmer. Hapon. Kaniha. Out ball. Bola sa Team Cebu City. Game 1 para, game 1. 1-5 to score. Servisyo Hapon. Elmer. Tuara.
What a shot coming from Cedric. Good item delivered by Cedric. Makabungog ang tira Cedric mga birds. Kini para size Jason Bornok. Lalala Bornok. Cebu City's ball. 5-1 ha, 5-1. Shoutout na yan ni Ma'am Maricel o ni Boss Tony. Pasa tiempo. Dias Guadalupe Carcar. Hawa dia Jo. Hawa dia Jo. Hawa dia Jo. 2-5 na. 2-5, Servisyo Elmer. 3-5, 3-5 na mga birds. Duha na lalabaw sa Team Cordoba. Jason Bornok. Bang! Bato raw. Lah. Pungasi ng bulas Team Cebu City. Pukot siya pun. Bola sa Team Cordoba, Servisyo Bornok. Iyay. Wild ang spike ni Albert. Bola sa Team Cebu City, Servisyo Jason. Hala, milapos yun. Side out. 5 ha kini para size sa Team Cordoba. Elmer. Side out. Servisyo hapon. Inside kayo. Tuara, bang! Murag ipusil season. Dadas di pinto. Bang, baos! Dapag yun! Bang! Igus kilat. Igualis. Cuatro 5 na. Servisyo hapon para Igualis. Pundak niya pon. Sao ni Albert. Gipunan. Kagay. Igualis 5 na. Igualis 5. 5-all na mga birds. Servisyo. Side out. Shoutout din sa atong mga kauban ng vloggers diya sa Atbang ha. Tulog na sila kabok diya. Sila si Board Sports Channel, sila si Oliver Montijo o si Ryan Roby aka Busagak ato ang promoter. Grabe og mga bulaw. Last short at tira. Bola sa Team Cebu City. Servisyo. Side out. Both teams exchanging side outs mga boards. Wa pa gyud nakapuntos. Kinsa kay makabali ani. Bornok firing. Cedric again. Netbag. Here comes Jason. Jason again. Change court. This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Mapalitan ninyo sa newly open branch diya sa Kansohong, Talisay City. Kung Arnoco Ono Disco Mobile, basta disco, panailain pa Arnoco Ono. DJ's favorite disco mobile. City 5 na. Hala kariha. Dapag yun, bang! Salbahisang hapuna. Salbahisang ng hapuna eh. 8 na, 8-5. Tuloy labaw sa Team Cebu City. Last 4 na. Servisyo Jason. Hala. Bornok, gipalupad ni Bornok.
Bang! What a shot coming from Milmer. Kaarte ang Team Cordoba. 9 na, 9. 9-5. Jason serving para Gis. Lah, Albert again. Cedric lah. Nice defense coming from Team Cebu City. Good item delivered by Hapon. Gis. Last to na mga birds. G5. Service Jason. Point. Last ball. Para daog sa game 1. Servisyo Jason. Albert to Bornok. Bantay Bornok. Imusan. Pagkakataon na. Ay. Bornok overthrow it out ball. Ikaw na, break na to. Daog na. Nidaog na sa game 1 ang Team Cebu City.